Dari bukit curam jadi lahan siap bangun, lihat prosesnya, cepat dan presisi. Tanpa alat tepat, biaya dan waktu membengkak. Beko menggali dan memindahkan cepat. Kinerja tinggi, efisiensi bahan bakar, teknologi canggih membuat waktu lebih singkat. Bulldozer dorong volume besar, dump truck angkut tanpa henti. Ketahanan lama, perawatan rendah, operasi tetap lancar. Motor grader meratakan presisi milimeter. Desain ergonomis, operasi mudah, hasil akhir rapi sesuai standar konstruksi. Kolaborasi alat berat tepat sama dengan lahan rata siap perumahan. Hemat waktu, biaya, dan tenaga. Ideal untuk kontraktor dan pengembang.